Icengak selegak-selegak. Nah, cening, lanturang bapa nyaritayang satuan iané Sang Cangak bé. Tuh, selegak-selegak ia I Sang Cangak, cening. Ngaco mangidih urip. Wah, prajani tané kangin, tané kauh pamunyin ia I Sang Cangak, bén misi grogi ia, cening. Ngidih olas pesan, pang enu gén ia idup dini di guminé, cening. Pelih ijang saja pesan. Nah, cai Uyu. Jani icang ngidih kapining cai, saja pelih, pelih saja icang buat ané suba-suba, to kéto Yuyu. Kuala icang ngidih idup. Nah, diastu ké gedé buat kapelihan icang ané suba-suba tekéning cai Yuyu, kéto masih béné makejang. Yén dadi té icang ngidih tekéning cai Yuyu, apul-apulang pelih icangé pang enu dogén icang idup, to kéto Yuyu. Apa cai kakenehang? Yén nyak cai ngisinin pangidih icangé tekéning cai mapuara idup, lantas icang nu di guminé apa tagih cai? To ada montor Nmax jumah jeg jemak suba. Paria to nu ada masih jeg jemak, sertifikat umah, sertifikat tanah, juang suba cai nyuang ento Yuyu. Bakal ada buin sahidupan cang mamanjak. Apa ja tagih cai tekéning icang, jeg lakar kebang sesidan-sidan icang bang. Lakar ngisinin pangidih cainé asal bisa nyambatang cai Yuyu. Diastu ké kai nu mitis bén pang pitu keturunan kal setata mamanjak tekéning cai Yuyu. Yuyu ya manimbal. Di mara pragat munyin ya I Sang Cangak kema jag mamerut ngidih urip tekéning Yuyu, né jani masaut ya Yuyu cening. Dal yu mamunyi. Kéné pamunyin ya I Yuyu cening. Eh, iba Cangak. Sing perlu buin iba liu dini mesuang munyi, diastu liu cai ngelah pembendaharaan kata sing ada gunan dini. Da, da, sing ada gunan cai madarma wacana, suud iba mamunyi. Aba kai mali petanang. Cutet pangidih icang tekéning cai, Cangak. Ulih kénkén cai ngeberang icang ada dini di batuné. Lipetang, lipetang ané jani. Pang ada buin icang ditu di tongos ané suba. Di tongos kainé malu. Dong yén monto tongos icang i malu luung sajan subur makmur, ulian ékan-ékanan cai makejang nyaman-nyaman icang aba cai transmigrasi, kayangin icang ané jani sengsara, pokokné lipetang di tongos icangé ané malu. Yén cai tuara nyak. Kéwala kéné nyén Cangak, né kenehang ban cai, sing ja ancaman semata. Yén cai bani lantas tulak, yén bani lantas cai sing nyak anaké buka iba. Dini mati basang kai gregetan. Yén cai piwal sing nyak lantas ngeberang icang ka tongosné pidan, ah, sing tara bongan. Dini cai lakar mati, lakar mutilasi ban kai, lakar getep-getep kai. Béh, sing kodag. Kriet-kriet gigin wakéné, jeg mabulu basang icang tekéning cai. Icang sing nyidang ngudiang. Méh, cening. Sawiréh buka kakéto pamunyin ia né I Yuyu, mapuara lantas ia I Cangak. Sing nyidang macelekesan, jeg kénkén ja buka tualén panteg, mamegeng ia cening. Uripé suba magisi. Cén ké ngranayang kéto sawiréh atman ia né Sang Cangak suba gisianga tekéning I Yuyu, jeg dengel baongné tekéning I Yuyu. Kudiang ban manyelselan. Sawiréh suba kalajok, kénkén ban nglipetin lengis ané suba ulung. Sing sida lakar ngalih lemahé ané ibi, kéto ban bapa nyatwayang cening. Malipetan bayuné suung. Nah, ditu lantas ia I Cangak ngeberang I Yuyu malipetan, béh, rasa tan pabayu, suung-suung bayun ia né I Sang Cangak cening. I Yuyu tetep sedia. Di pelengan buka kéto unduké, ada buka I Yuyu sing taén tuna tekéning tiaga, jeg sayaga ia jeg ngeret-ngeretang dén kapit ia né cening. Setata nyepit bawang I Cangak selegak-selegak. Sing taén kendor jepitan kapit iané I Uyu cening. Jeg ngeret-ngeretang dogén. Mapuara lantas sing nyidang mangkihan selegak-selegak ia I Cangak. Ning. Énggal jani nyaritayang. Nah, pang puara énggal lantas caritané, énggalang bapa ané jani nuturang tekéning I Déwa. I Uyu teked jani. Ada buat I Cangak ngeberang ia I Uyu di tongosé ané suba, né jani suba kocapan neked ia I Uyu cening. Di tongos ané pidan. Manut tekéning janjin iané I Cangak lakar ngeberang I Uyu di tongos ané suba-suba cening. Di marané mencegtun. Merawat lantas Telaga Kumuda Sariné totonan cening. Nah, ditu lantas I Cangak jani siaga lakar mendarat ditu di telagané cening. Kapitné kaaksang. Disuban mencegan ia batisné I Sang Cangak cening, yén kénkén unduk pejek ngeret-ngeretang jepitan kapit iané I Uyu cening. Sambil mamunyi nguman-nguman I Cangak. Sambilanga ngeret-ngeretang jepitan ia I Uyu cening, ditu ia munyi geles ia I Uyu. Sambilanga mati kacuhang, matbat ia I Sang Cangak cening.